Tuzing caan zongah Bawipa kan Pathian nih caan ṭha a kan pek ṭhan i sunglawi tein a bia theih kho dingin caan ṭha a kan pek ṭhan caah a nungmi kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Amen. Tuzing ah kan zapi te i ruahṭi dingin Pathian bia ka thimmi cu Siangpahrang pakhatnak, dal 18-nak, caang 30 in 32-nak tiang si lai. Cun Elijah nih mi vialte cu a thawh hna i, Rak ka ne tuah u, a ti hna i mi vialte nih cun an naih. Cun anih nih an hrawh cangmi Bawipa biakṭheng kha a remh. Bawipa bia a sinah a phan i, Na min cu Israel a si lai, tiah a timi Jakob i a fapa hna an phun zat khan Elijah nih lung 12 aa lak i Bawipa min in biakṭheng pakhat a ser. Bawipa min in biakṭheng pakhat a ser. A hme sawmthumnak ah an hrawh cangmi Bawipa biakṭheng kha a remh ti hi a hmasa bik ah ka rel duhmi Baibal Cathiang a si. Pahnihnak ah rel ka duhmi cu chanrelnak pahnihnak dal 15-nak Caang riatnak khi si lai. Asa nih Oded fapa Azariah nih a chimmi bia hna cu a theih tikah a ral a ṭha i Judah le Benjamin ram chung vialte le Efraim tlangram chung i a lakmi khua hna i a ummi fihnung siasal vialte kha a hlonh dih hna i Bawipa inn leng hmun i a ummi biakṭheng kha a remh. Bawipa inn leng hmai i a ummi biakṭheng kha a remh. Cun a hnu bik ah rel ka duhmi Leviticus dal ruknak caang 12-nak le caang 13-nak hi si lai. Biakṭheng cung i mei cu alhter camcin a si lai. A mih awk a si lai lo. Zing fatein tlangbawi nih a cungah thing a tih lai i a cungah khanghthawinak cu a ningcang tein a chiah lai i a cungah daihnak thawinak hna thau cu a khangh lai. Biakṭheng cungah cun mei alhter a si thluangthluan lai, a mih awk a si lai lo, tiah a ti. Baibal Cathiang kan relmi a nungmi Bawipa kan Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Tuzing ah kan zapi te i hrawm dingin Pathian bia biatlangpi ah tar ka duhmi cu a rawk cangmi kan biakṭheng kha remh ṭhan hna u sih ti a si lai. A rawk cangmi kan biakṭheng kha remh ṭhan hna u sih. Cun phundang in ka chim a si ahcun kan biakṭheng mei kha hmit hlah u sih, mihter hlah u sih ti hi tuzing ah kan zapi te kan i ruah dingmi Pathian bia cu si. Hi bia hi a biapi taktakmi si tiah keimah nih cun ka ruah. E biakṭheng ti cu Pathian sin i raithawinak tinak khi si ko ve. Pathian he i hawikomhnak, Pathian he bia i ruahṭinak, Pathian biaknak, Pathian he ṭhut umṭinak tinak khi a sullam cu a si ko. I biakṭheng timi hi Biakam Hlun lio caan kan zoh tikah biapi tuk ah an rak chiah cio. I biakṭheng hmanh ah hin a ki a um i Judah mi hna lakah pakhatkhat nih lai a nawn tikah sualnak palhnak a tuah tikah thah ding khi a si. Cu bantuk thah ding minung hna nih cun thih an duh lo si ahcun an va tli thluahmah i raithawinak biakṭheng ki kha an vaa tlaih tawn. Cucu siangpahrang pakhatnak dal hnihnak caang 20 le caang riatnak ah Job zong nih thih a duh lo caah biakṭheng ki aa tlaihnak kong kan hmuh i siangpahrang pakhatnak dal khatnak caang 50nak kan zoh tik zongah Adoniah nih thih a duh lo caah biakṭheng ki aa tlaihnak kha kan hmuh. I biakṭheng ki hmun ah an va kal i an vaa tlaih khawh a si ahcun ahohmanh nih thah awk a si lo. Biakṭheng ki i tlaih khawh ahcun himter ding, zuah ding ti khi a si. Biakṭheng ki an i tlaih ko bu i an thah hna si ahcun a thattu hna sinah a thattu hna cungah mawhphurhnak hi Pathian nih a tuah tawn. Cucaah cun biakṭheng ki zong hi himnak le nunnak caah Biakam Hlun i sualnak palhnak lianpi a tuah tawnmi hna pawl hna nih an rak hman tawnmi si ti hi Baibal ca kan zoh tikah kan hmuh khawhmi a si. Le biakṭheng ki le biakṭheng te hna cu aa tlai dihmi an si. Biakṭheng cu Pathian sinah ruahnak halnak te hna zong a si. Sual ngaihthiamnak halnak te hna zong a si. A sinah herhmi paoh le duhmi paoh thlacam in halnak te hna zong kha a si tikah Biakam Hlun lio caan i Thlarau lei ah zumhnak lei ah anih timi pawl vialte hna nih hin hi biakṭheng hi usa an rak pek i biapi ah an rak chiah i an phaknak paoh ah hin biakṭheng hi an rak sak tawn i cu tikah cun Pathian thluachuah vanluhnak hi an rak don ve lengmang ti kha kan hmuh khawh. I kan Baibal ca kan zoh tikah biakṭheng a ser hmasa cemtu hi Noah a si. Genesis dal riatnak cang kulnak kan zoh tikah Noah nih Pathian sinah raithawinak ding caah biakṭheng a ser ti kha kan hmuh i kha biakṭheng a ser ruangah khan Pathian nih a sinah bia chimmi cu vawlei hi chiat ka serh ti lai lo tiah a ti ve. A pahnihnak ah biakṭheng a sertu pa hi Abraham a si i Genesis dal 12nak caang riatnak ah kan hmuh i Abraham nih biakṭheng a ser caah a biakṭheng ser ruangah Bawipa nih Izipt siangpahrang pa thahnak chungin a luatter i cu lawng hmanh si loin biakṭheng a ser ruangah a fapa Isak thihnak zongin a luatter ti kha Baibal ah kan hmuhmi a si. Biakṭheng pathumnak cu Isak biakṭheng ti si. Genesis dal 20 le dal ruknak caan nganak ah kan hmuh i Isak zong nih hin Pathian sinah raithawinak ding caah biakṭheng a sak tikah Bawipa nih a biakṭheng sakmi le a thlacamnak cu a ngaihpiak i Abimelek he tikhur kongah hna hnawh zungzalmi ah khan hnahnok ti loin thianghlim tein anmah te nih ngeihmi tikhur a pek hna ti zong kha Genesis 26 cang nganak ah kan hmuh khawh. Cun biakṭheng a sertu palinak cu Jakob a si. Genesis dal 30 le dal nganak cang sarihnak ah Jakob nih biakṭheng a sermi kha kan hmuh i cucaah cun Pathian nih a biakṭheng sernak in a thlacamnak kha a leh ve i tefa tampi in kan pek lai. Miphun nganpi na si lai. Abraham le Isak ka pekmi hna ram kha nangmah kan pek lai tiah biakṭheng a ser ruangah a biakṭheng in thla a cam ruangah Pathian nih hitihin thluachuah a peknak a si. Panganak ah Moses biakṭheng ti kan hmuh i Exodus dal kulnak cang 20 le cang linak ah Moses nih Pathian kha biak a duh tikah biakṭheng a ser i cu tikah Bawipa nih a ti vemi cu nan sinah ka ra lai i thluachuahnak kan pek hna lai tiah Bawipa nih Moses zong a leh. Cun paruknak ah Joshua biakṭheng timi kan hmuh i Joshua dal 20 le dal linak cang 14nak in cang 15nak tiang kan rel tikah Joshua nih hin Moses um ti lo hnuah Israel mi kha a hruai hna i cu tikah cun Moses, Moses nih Joshua kha ṭuanvo a pek tikah Joshua zong hi Moses bantukin a ṭhawngmi le thil a ti khomi a si. An ṭih an zah vemi a si caah a biakṭheng sermi ruangah Pathian nih Israel siasal vialte kha hrawh khawh dih ding tiangin thluachuahnak a pek i Joshua chan ah Israel mi nih an siasal vialte an hrawh khawh dih ti kha Baibal ah kan hmuhmi a si. Pasarihnak ah Elijah biakṭheng tiah atu kan relmi ah khan kan hmuh i siangpahrang pakhatnak dal 18 cang 30 in cang 30 le cang hnihnak ah kan hmuhmi biakṭheng kha a si. Tuchun ni ah hi biakṭheng kong hi biapi ngai in Elijah nih a sermi biakṭheng kong hi van chim le van lak tlangpitar zong ka duhmi si. Elijah nih biakṭheng a ser ruangah a rawk ciami biakṭheng kha a remh ruangah Pathian vancungmi nih cunglei in mei an tlakter i Baal profet zong minung 450 tiang a thah hna ti kha kan hmuh khawhmi a si. Pariatnak ah Gideon biakṭheng tiah Baibal ah kan hmuh i Biaceihtu dal ruknak cang 20 le cang linak ah hin Gideon nih biakṭheng a ser ruangah Midian ral a buaipi tuk tawntu hna Midian ral kha an tei hna ti kha Baibal ah kan hmuhmi a si. Pakuanak ah Saul biakṭheng ti si. Samuel pakhatnak dal 14nak cang 30 le cang nganak zawn ah hin Saul nih biakṭheng a rak dirh venak kong kan hmuh i Saul siangpahrang nih biakṭheng a sak ve tikah biakṭheng in thla a cam i rai a thawi ve tikah Filistin ral kha Bawipa nih a teter hna ti zong kha kan hmuhmi a si. Pahranak ah Samuel biakṭheng ti si. Samuel pakhatnak dal sarih cang 17nak ah kan hmuhmi cu Samuel nih Bawipa sinah biakṭheng a ser tikah Bawipa nih a biakṭheng cu a cohlan i biakṭheng in thla a camnak cu a cohlan i cucaah cun Filistin mi ral lianpi an neih zungzalmi kha Bawipa nih teinak a pek hna i cun Samuel cu a nun chung vialte biaceihtu bawi ah a ser ti kha kan hmuh khawhmi a si. Le cucaah cun Biakam Hlun chungah minung pahra an hruaitu tete hna nih biakṭheng usa an peknak le biapi an chiahnak le Bawipa an kawh pengnak le Bawipa sinah raithawi pengnak tete hi kan zoh tikah sullam a ngei tukmi si. An biakṭheng ruangah hin teinak an rak hmu i thluachuah vanluhnak zong tampi an rak dong ti hi Baibal ah kan hmuhmi kha a hmasa bik ah van chim ka duhmi si. I tuchun ni ah hin Biakam Hlun bantukin Biakam Thar ahcun biakṭheng timi hi a um ti lo. Biakṭheng kan sa ti lo. Biakṭheng cungah rai kan thawi ti lo. Sa kan that ti lo. I Biakam Thar ahcun biakṭheng timi hi Bawipa nih a dang a kan pek. Le cu biakṭheng a kan pekmi cu pathum in chim ka duh. Pakhatnak ah Biakam Thar Khrihfabu hna kan biakṭheng cu biakinn a si. Cun pahnihnak ah Khrihfa hna kan biakṭheng cu kan inn a si. Cun pathumnak ah Khrihfa hna mi piangthar pawl kan biakṭheng cu hmunking dai ti bantuk ke mi nih phak tuk lonak mi nih tlonlen tuk lonak a king deuhnak hmun ah Pathian he i hawikomh i va um va kal va ṭhut va dir khi biakṭheng pathumnak cu si. Le cu kong cu caan tlawmpal cio in ka van chim hmanh lai. Biakinn kan timi cu siangpahrang pakhatnak dal riatnak kan zoh tikah Solomon nih a sakmi a biakinn kha Pathian sinah a pek tikah a bik in Pathian sin thlacamnak ding in Pathian he i hawikomhnak ding in Pathian sinah mah duh herhmi paohpaoh chimnak ding tiah a rak pek thla rak cam bantukin Israel mi kha a sakmi biakinn ah aa pum khawm kho lomi khuallam ah ummi lamhlapi ummi hna hmanh nih khan nan umnak cio in hi biakinn hoih in thla nan cam a si ahcun nan thlacamnak kha Bawipa nih an leh hna lai. A dam lomi zong nih damnak nan hmuh lai. Cun mangṭam a tlunnak hmun hmanh in hi biakinn lei hoih in thla nan cam a si ahcun nan mangṭam kha a dih lai. Nan rai kha a dih lai. Cun raldomi nih nan raldohnak in hi biakinn lei hoih in thla nan cam a si ahcun ral zong nan tei lai ti te hna kha biatak tein thla a camnak ah a rak hmanmi a si. Le cu caah cun chanrelnak pahnihnak dal sarihnak cang 14nak le cang 15nak hna kan zoh ahcun hi biakinn in thla nan cam a si ahcun Bawipa nih nan thlacamnak a theih lai i an leh hna lai i nan sualnak zong an ngaihthiam hna lai i nan ram tiang zong a damter lai ti kha Baibal ah aa ṭialmi kan hmuh. Le cucaah cun biakinn kan timi hi kan tlaihchan hrimhrim dingmi si ti hi Baibal ah a lang. Isaiah dal 50 le dal ruknak cang sarihnak kan zoh tikah ka inn cu thlacamnak inn a si lai tiah Bawipa nih a ti ti kha Isaiah zong nih a rak phuan cang. I kha bia kha Matthai dal 20 le dal khatnak cang 33nak Mark dal 11nak cang 17nak te hna kan zoh tikah fiang te kan hmuhmi cu hi biakinn cu thlacamnak ding inn a si lai tiah a ṭialnak kha kan hmuh. Hi kan Bible cauk chungah hin biakinn kan timi hi biakam tharmi hna caah kan biakṭheng a si caah kan tlaihchan hrimhrim a hau. Kan upat hrimhrim zong a hau ti kha Bible ah hmun tam nawn ah kan hmuh khawhmi a si. Salm caṭialtu nih Salm nambar 84nak caang khatnak in caang hranak tiang ah a ṭialmi kan zoh a si ahcun Maw Lianngan Bik Bawipa, zeitluk in dah na biakinn cu ka duh! Cuka i um cu ka duh hringhran. Bawipa biakinn chung tual cu ka ngai hna tiah a tinak kan hmuh i a biakinn chung lawng hmanh si loin a biakinn tual tiang hmanh kha ka ngai tuk hna ee tiah a ṭial. Salm 69 cang kuanak le Johan dal hnihnak cang 17nak ah cun na biakinn ka ṭanhnak hi ka chungah mei bantuk in a alh a ti. Pathian biakinn hi an rak ṭanh tuk. Pumhnak lawng an rak hmang lo. An inn i an um bu hmanh ah hin an thinlung chungah mei bantukin biakinn an tlaihsannak le an ṭanhnak hi a alh ti hi Baibal ah kan hmuh. Salm number 26 caang riatnak kan zoh si ahcun Bawipa na umnak inn kha ka tlaihchan i na sunparnak a umnak hmun kha ka duh a ti. Salm number 20 caang hnihnak ahcun a biakinn chungin bawmhnak in pe hna seh a ti. A biakinn chung hrimhrim hin Bawipa nih hin bawmhnak hi a pek tawn hna. Isaiah 38 cang 20nak kan zoh tikah kan nun chung paohpaoh cu biakinn chungah nangmah thangṭhatnak hla ka sa lai a ti. Hihi Hezekiah nih a phuahmi hla chungin an ṭialmi an lakmi si. Hezekiah cu tuzan an thi lai tiah Bawipa nih Isaiah kha chimh a fial i Isaiah nih a va chimh tikah mitthli tla bak le lungkuai bakin vampang lei hoih in thla cam tikah Pathian nih a thlacamnak kha a ngaihpiak. A zawt chung vialte a ngai cemmi cu Pathian biakinn chung i amah thangṭhat hi si. Bawipa zeitik ah dah na thang kan ṭhat khawh lai na biaknak inn thiang chungin a ti lengmang. Bawipa nih damnak a pek tikah na biaknak inn thiang chungin nangmah cu kan thangṭhat lai i na thangṭhatnak hla ka sa lengmang lai tiah a tinak Baibal caang a si. Luk dal hnihnak caang 30 le caang sarihnak kan rel tikah profet nu pakhat Ena cu kum 84 a si cang i biakinn kha a kaltak bal lo. Chun he zan he Pathian kha rawl ulnak le thlacamnak in a biak ti kha kan hmuh. Matthai 21 dal dal 21nak caang 33nak ah ka chim cang bantuk khan Pathian nih ka inn cu thlacamnak inn a si lai tiah a tinak kha kan hmuh. Habakuk dal hnihnak caang 20nak kan zoh si ahcun Bawipa cu a biakinn thiang chungah a um. Vawleicung mi vialte hna a hmaiah dai zirziar in um tuah u, a ti. Bawipa cu a biakinn thiang chungah a um ti hi Habakuk nih fiang tein a rak hmuhmi a si. Cucaah cun Hebru dal hranak caang 20 le caang nganak ah cun pakhat le pakhat hmunkhat pumh kha ngol hna hlah u sih. Hmunkhat te ah i pum peng u sih law Pathian cu thangṭhat peng ko sih tiah Hebru caṭialtu zong nih hin a rak ṭialmi kan hmuh. Cucaah cun Biakam Thar chan ah biakṭheng pakhat cu biakinn a si bantukin biakinn hi tlaihchan u sih law zingka kan thawh le cangka te hin biakinn ah hin kal lengmang u sih law biakinn in Bawipa sinah lawmhnak bia chim u sih law biakinn in Bawipa sinah hin kan duh kan herhmi hi hal u sih law biakinn ah Bawipa he thanuam tein kan i komh peng a si ahcun cucu Biakam Hlun chan lio ah biakṭheng an rak tlaihchan bantuk khan kannih zong kan si ve lai ti kha pakhatnak ah van langhter ka duhmi a si. Pahnihnak ah kan inn hi biakṭheng pakhat cu si ti hi chim ka duh. Mi tampi nih kan inn hi biakṭheng a si ti hi kan thei tawn lo i a bik in kan inn hi nu hna caah biakṭheng a si khun. Biakinn hi biakṭheng pipa deuh ah kan rel tawn i biakinn tu ahcun kan fel ngai le kan hallelujah a ṭha ngai le kan thlacam a ṭha ngai le kan hlasak le kan laam a ṭha ngai le biakinn bantuk hin kan inn ah hin laam kho ve u sih law thlacam kho ve u sih law Pathian thangṭhat kho ve u sih law kan nupi le hna le tiin kan va le hna le tiin kan fale hna le tiin nuam tein chungkhar pumhnak hna hi tuah peng kho u sih law cucu a ṭha tuk hnga. Zumtu tampi cu biakinn le inn hna hi kan dang tuk tawn le cu poinak si. Voikhat cu ngakchia pa pakhat te nih a pa kha bia hal an ti. Ka pa, nu hi pahnih maw ka ngeih tiah a ti. An pa nih cun ziah pahnih cu na ngeih lai le ka fa. Nu cu pakhat te na ngei ko, pakhat te si ko tiah an pa nih a leh. A fapa nih cun a si ah nu pakhat ka ngeih a si ahcun Zeicahdah biakinn ka nu le inn ka nu hi an i khah ne lo? Biakinn ka nu cu Pathian a thangṭhat i a laam i thla cam i Hallelujah Amen a tuah i inn ka nu tu cu inn ah kha bantuk kha tuah bal lo i a fale pawl sik le vuak le a fale pawl volh pamh lawng pe rian ko hi biakinn ka nu le inn ka nu an i khat lo tiah a pa kha a ti ti si le mi tampi cu kan si taktak. Biakinn le inn hi biakṭheng veve a si caah kan khah terawk a si. Kan inn ah hin chungkhar pumh timi hi kan tuah peng ding a si. Pathian kan thangṭhat ding a si. Pathian sinah thla kan cam ding a si. Pathian bia zong hi kan chungkhar tein kan i ruah lalhmalh awk si. Hi hi biapi taktak. Voikhat cu communist ram ah Kenchik te chungkhar an um le missionary ṭuanmi an si. Annih cu zanchiar te chungkhar pumh an tuah. Communist nih cun pumhnak tuah kha an duh lo tuk le voikhat pumhnak nan tuah ahcun tangka thonghra kan in cawh hna lai an ti. Aw voikhat pumh ah maw tangka thonghra liam ding si an ti. Sihmanhsehlaw missionary sifak santlai lo te an si ko bu ah chungkhar pumhnak tu he biapi tuk an ti. An chungkhar biakṭheng an dir i cucun an mission ṭuannak hmun le ram caah thla an cam i thawhlawm an thawh i Pathian an thangṭhat i nikhat ah thong 20 liam cu a sunglawi tuk cu teh. Voi khat pumh i thong hra, voi hnih pumh i thong 20 cu a man a tam i sunglawi tuk. Cucaah kan tuah lengmang ko lai an ti i tangka cawi ding nikhat ah thong 20 zong kha ui lo tein an cawi i chungkhar pumhnak cu an tuah peng tiah kan hmuh. Chungkhar pumhnak kan timi hi kan fale caah a biapi khun. Cucaah cun H.C. Anderson nih a chimmi cu chungkhar pumhnak thlahthlam hi kan fale ṭihnung ngai in kan thah hna bantuk a si tiah a rak ti bal. Talmage an timi thlarau mi pa pakhat nih innchungkhar biakṭheng kan timi hi a biapi tuk. Biakinn chung i biakinn chi na si caah kan chungkhar biakinn hi thlahthlam hrimhrim hlah usih tiah a rak ti bal ve. Cun John Wesley nih Methodist Khrihfabu rak dirhtu pa John Wesley nih hin Pathian nih hin mah lawng mithiang si a duh lo. Mah lawng mithiang si hi kan Pathian nih a cohlang lo. Chungkhar ningpin kan chungkhar ningpin kan pian thar i kan chungkhar ningpin vancung kan kai hi Pathian nih a duh ning le a tinh ning a si. Cucaah cun chungkhar hrimhrim in Pathian biakṭheng hi kan dirh hau tiah a rak ti bal. Luke dal riatnak caang 30 le caang riat in caang 30 le caang kuanak kan zoh tikah Kerasin timi khua ah khuavang nih khuachia nih an tuahmi pa pakhat cu Jesuh nih damnak a pek tikah aa lawm tuk le Jesuh kha cu mipa nih cun kan zulh lai tiah a rak ti. Bawi Jesuh nih bia a lehmi cu hong ka zul rih hlah. Na inn ah va tlung rih law na ṭhatnak, na cungah thil ṭha ka tuahnak tete hi na chungkhar kha va chim ta rih hna tiah a lehnak kong zong kan hmuh. Mi tampi cu kan hung piangthar le kan piangthar le cangka tein kan chungkhar kaltak in mi chungkhar ah mi khua ah gospel team maw evangelist vah maw asiloah rammui lei ah ka kal lai ti bantuk maw thinlung kan nei tawn le cucu Bawipa nih a tinh ning a si lo. Na chungkhar ah va kal hmasa. Na chungkhar nih ka ṭhatnak thei hmasa hna seh ti kha Pathian bia cu si. Cucaah cun minu pakhat sin zongah profet Elisa nih a timi cu na va a dam maw? Na fa dam maw? Tiah bia a halnak kha kha ruangah khan a si. Kan vale hi an dam taktak maw? Kan fale hi an dam maw? Kan nupi le hi an dam maw? Ti kha kan i check hau. An damnak taktak ding ahcun a biapi tukmi cu chungkhar biakṭheng in an dam lai. Na fa damter na duh ahcun chungkhar biakṭheng biapi ah chia. Na nupi damter na duh ahcun, na va damter na duh ahcun chungkhar biakṭheng kha biapi ah chia. Kan Bible kan zoh tikah Rom ralbawipa Cornelius te chungkhar zong hi an chungkhar bakin a piangtharmi an si. Lydia te chungkhar zong, thonguk bawipa te chungkhar zong, Crispas te chungkhar zong, Stephanas te chungkhar zong, Joshua te chungkhar zong, Noah te chungkhar zong, Rahab te chungkhar te hna zong chungkhar bakin a piangtharmi le chungkhar bakin a dammi chungkhar biakṭheng biapi a chia i chungkhar biakṭheng a neimi si ti hi Baibal ah kan hmuhmi hna an si. Cucaah cun na innchungkhar kha Bawipa nih atu ahcun na biakṭheng ah a ser cang caah na innchungkhar biakṭheng kha biapi a chia thlahthlam hrimhrim hlah ti kha na sinah van langhter ka duh. Pathumnak ah kan biakṭheng pathumnak cu ramking dai kan ti lai maw? Mi nih pal tuk lomi, mi nih umkal tuk lomi, um hnawh tuk lem lonak hmun, hmun king tiah khan Pathian he i hawikomhnak, Pathian sinah thlacamnak ngeihnak hmun kha ramking tiah min ka van sak i cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nunnak kan zoh tik zongah Mark dal khatnak caang 30 le caang nga, Matthai dal linak caang khat, Luk dal linak caang 40 le caang hnih, Johan dal riatnak caang khat te hna kan zoh tikah kan Bawipa Jesuh hrimhrim hi ramking ah a kal zungzal. Ramking ah a Pa Pathian he an i chawn. A Pa Pathian he an i kom. A Pa Pathian sinin thazaang tampi a la, thla cam zungzal ti hi Baibal ah hmun tampi ah kan hmuhmi si. Kan Bawipa Jesuh Pathian Fapa taktak, Pathian sinak a ngeimi, Pathian taktak a simi hmanh nih hin ramking ah Bethel a va tuah i ramking ah biakṭheng a va ser i cuka hmun cun Pathian he na kom zungzal ti hi Baibal ah kan hmuhmi a si. Cun Biakam Hlun kan zoh tikah Genesis dal 30 le dal hnihnak caang 20 le caang linak kan zoh a si ahcun Jakob cu Pathian lamhruainak thawngin a pu le khua a kal i a pu le khua kum 20 khengte a va um hnuah kan ram ah ka kir cang lai a ti i a nupi le fale le a saṭil le pawl le tiin an hung kir tikah Jakob cu Pathian nih biaruah a duh. Biaruah a duh tikah zapi sinah biathli zong hi ruah awk a ṭhat lo caah khan a saṭil kha hmai ah a kalter hna. A nupi le fale vialte le a salle vialte kha hmai ah a kalter dih hna i amah lawnglawng kha hmunking pakhat ah a tang. Le cuka hmun in cun Bawipa Pathian he an i bia chawn i zan khat lebang cu zan khuadei bakin Pathian he Pathian vanmi he an i pai. Pathian vanmi nih a ṭhawn tuk ve tikah a teng kho lo. Jakob zong nih a teng kho ve lo. Jakob nih cun min thar ka pe cang, thluachuah ka pe cang a ti i thluachuah hmuh khawhnak ding ah cun Joshua kha sorry Jakob kha a sungh a hau. Cucaah cun a khel ruh a hmehpiak i a khel ruh a hmeh hnuah Jakob cu aa teng. Cu hnu lawnglawng cun Jakob na si ti lai lo, na min cu Israel na si cang lai tiah Bawipa nih a min zong a let phahnak le Israel miphun phun 12 hringtu a sinak zong kha hmun kin in Pathian vanmi he an i pai i Pathian he an i komhnak ruangah a si ti kha Baibal ah kan hmuh khawhmi si. Kan ram ah rianṭuantu tampi biakṭheng kan ser lo. Kan biakṭheng atu hi a ṭhing tuk cang. Kan biakṭheng a rawk tuk cang. Jakob bantuk hin biakṭheng a thar in kan ser hau. Zarkhat chungah Pathian rianṭuantu paohpaoh nih ni nikhat te hi cu dai ah ramkilnak ah Bible ca te ken usih law Pathian he i kom usih law thla va cam usih law kan Khrihfabu ca thla va cam usih law thlarau tlau ca thla va cam usih law cun cu lawng si loin kanmah nunnak aa hliphloh khawhnak hnga ding ca zongah biatak tein thla va cam usih law zarhpi zing kan sermon ca ding te hna zongah hin biatak tein thla cam usih law Bible ca rel usih law cuti kan tuah ahcun kan Khrihfabu zong hi a nung dam lai i a hninghno lai i kan cawm khawh hna lai. Atu ahcun Pathian rianṭuantu a simi hi phungchim zong thiah khawh kan si lo. Chim awk pe kan ngeih lo cu. Kanmah chim ding aiawh ah khan Khrihfa upa hna kha kan bek hna le nang nih chim ko kan ti hna le phungchim zong fial khawh kan si lomi hi ramking ah thazaang kan lak lo caah a si. Ramking hi biakṭheng ah kan hman lo caah a si. Pathian he kan i komh lo caah a si ti hi ka hmuh tikah ramking ah zarkhat ah nikhat te tal hi kal i tim u law kal hna u law Bible ca te i bei u law ni nikhat te cu Pathian cah pe law nangmah zong na nung lai na hno lai na Khrihfabu zong an dam lai an ning hno lai ti hi ka van chim duhmi si. Le tu ahcun ti ko si law kan biakṭheng an cim dih cang hna i kan biakṭheng hi an hlun tuk cang hna i Bible ah kan rel bantuk khan Elijah nih biakṭheng a cim cangmi kha aa thawh riangmang i a remh dih ṭhan i cu biakṭheng cun rai a thawi tikah Bawipa nih a cohlan i cunglei in mei a tla i biakṭheng raithawinak vialte kha a kaang dih i Baal profet hna raithawinak tu kha cu zeitluk i a nau zongah Bawipa nih a cohlang lo i Bawipa nih a thei hngal lo i van in mei a tlak lo caah Elijah biakṭheng cungah raithawimi sa a kanghtu mei kha Elijah nih biakṭheng a remh hnuah thla camnak in teinak a hmuhmi kha a si. Cucaah cun Baal profet 450 zong fawi takin Elijah pakhat nih khan a tei ko hna, a thah dih ko hna ti kha kan hmuhmi a si. Cu lawng si loin Asa siangpahrang pa kong kan relmi ah khan Asa siangpahrang pa nih khan a ram chungah siasal biaknak a tam tuk le siasal biakṭheng a tam tuk caah khan kha vialte kha a hrawh dih i Bawipa caah ti biakṭheng pakhat a ser i cu biakṭheng pakhat a sermi ca cun cawtum 700 le tuu 7,000 bakin rai a thawi tikah Pathian nih cu raithawinak le biakṭheng cu a cohlan i cucaah cun a velchum paohpaoh ah khan Bawipa nih dinhnak a pek i Asa siangpahrang chan lio ah an ram ah daihnak le hnangamnak a um ti kha kan hmuh. Cucaah cun biakṭheng a thlahthammi Pathian rianṭuantu vialte hna Pathian a zummi Khrihfa member vialte hna nan biakṭheng a hlunh tuk ahcun nan biakṭheng a rawk ngelnul a si ahcun a thar in remh u law a thar in remh cang hna usih law Pathian sinah lungthin takin raithawi cang hna usih ti kha kan sawm duhmi hna si. A donghnak bik ah tlawmpal te ka van pe duhmi cu hi kan biakṭheng kan sermi kan tharchuahmi hi zeitik hmanh ah a chungah mei kan mihter awk a si lo ti hi a donghnak ah chim ka duh. Biakam Hlun chan lio zongah biakṭheng an sermi ah hin rai an thawinak ah hin zeitik hmanh ah mei an mihter lo. Zan khuadei bakin mei kha an van peng ko, mei kha an ceuter peng ko. Hi phung hi tuchan zongah Buddhist biaknak phungki pawl biaknak zong nih hin an i lak pah ve i inn an chiahmi an pura tete ah khin mei an van peng an hmuh lai. Zan khuadei bakin an pura hmai ah mei an van peng ko. Hi bantuk hin Pu Rabia mi hmanh nih an mei an van peng ko a si ahcun kannih Khrihfa zumtu Pathian he aa kommi Pathian he i komhnak ah Pathian he i remnak ding caah kan tuahmi kan biakṭheng chinchin hi cu mei kan van peng awk a si ti hi van langhter ka duh. Le mei van peng timi nih a sawh duhmi cu Tesalon cakuat kuat khatnak dal nganak caang 17nak zawn ah a zungzal in thla cam u ti hi kan biakṭheng mei mihter lo kha si tiah ka ruah. Cun Tesalon cakuat kuat khatnak dal nganak caang 19nak ahcun Mei hi Thiang Thlarau hmuhsaknak caah Baibal nih a kan cawnpiak cemmi va si tawn ko. Cucaah cun hika Baibal caang ah hin Thiang Thlarau kha hmit hlah u a ti ko le. Thiang Thlarau hi hmih ding a si lo. Thiang Thlarau neimi nih Thiang Thlarau kan hmih a si ahcun Thiang Thlarau tel lo cun zeihmanh kan tuah khawh lai lo caah khan ṭhawnnak zong kan neih lai lo caah khan Pathian kan biak zongah san a tlaih lai lo caah khan Thiang Thlarau hmih lo timi zong hi biakṭheng ah mei mihter lo timi kha a si tiah ka ruah. Cun Efesa dal nganak cang 18nak kan rel tikah Thiang Thlarau khan khatu a ti le Thiang Thlarau i khah peng zong hi kan biakṭheng i mei mihter lo he khan aa lo tiah ka ruah. I thla kan cam tik zongah zeiti poah Thiang Thlarau hruainak thawngin thla kan cam ding a si. Thla kan campitu hi Thiang Thlarau a si. Phung kan chimnak a ṭhawnnak a kan petu zong hi Thiang Thlarau a si caah kan ngeihmi Thiang Thlarau hi dinhter loin a zungzal in Thiang Thlarau hmang khan rian kan ṭuan i kan cawl kan cangh a si ahcun khakha biakṭheng cungah mei mihter lo timi kha si tiah ka hmuh ning a si. Le cucaah cun a zungzal in thla kan cam lai. Cun kan cawmi Thiang Thlarau a rianṭuannak zong kha kan hmit lai lo. A ngaih zong kan chiatter lai lo. Cun Thiang Thlarau khan khah peng kan i tim lai i Thiang Thlarau hruainak le Thiang Thlarau hmangin rian kan ṭuannak kip ah zei thil kan tuahnak kip ah kan tuah ṭi lai ti hi tuzing ah nan sinah chim ka duhmi si. Bawipa nih kan chimmi a bia kan dihlak caah a ngaitu kan dihlak caah a thar in thluachuah van luhnak kan pek piak ko seh. Amen.